Helo bawb, gobeithio bod chi gyd yn iawn. Mae'n braf gweld chi gyd eto. Croeso i TikTok. Oeddech chi'n barod i ganu? Ydych chi'n gallu gwneud eich bysedd i ddawnsio? Da iawn. Helo ffrindiau, helo bawb, helo ffrindiau, mae'n amser TikTok nawr. Wel ffrindiau, Chi'n gwybod beth? Mae'n ddiwrnod cyffroes iawn heddi. Oedych chi'n gwybod pam? Na! Wel, i ni yn mynd i gael parti. Hip hip, hwrê! Odyn wir, achos mae'n ffrind ni fan hyn, Teddy, yn dathlu ben blwydd heddi. Odi wir! Pen blwydd hapus iawn i ti, Teddy. Y beth? O, oh, mae Teddy eisiau eich gwahodd chi i ddathlu gyda ni. Oedych chi'n mynd i ymuno da ni? Odych. Wrth gwrs eich bod chi. Da iawn, edrych mlaen i ddathlu. Wel, chi'n gwybod beth ydw i wedi paratoi ar gyfer y parti? Jelly? Oh, drychwch ar Jelly'n symud. Wibble wobble, wibble wobble. Nawr te, beth am i ni ganu gyda'n gilydd? Jelly ar y plat, jelly ar y plat. Wibble wobble, wibble wobble, jelly ar y plat. Ydych chi'n barod? Jelly ar y plat, jelly ar y plat. Wibble wobble, wibble wobble, jelly ar y plat. Da iawn. A beth am i ni ganu nesa? Bwyta'r jelly ffein. Chi'n barod? Bwyta'r jelly ffein, bwyta'r jelly ffein. Wibble wobble, wibble wobble, bwyta'r jelly ffein. Da iawn chi! Beth arall wyt ti'n hoffi gwneud mewn parti, Lowri? Fi'n joio dawnsio. Wyt ti? A wnei di ddangos i ni sut ti'n dawnsio? Wrth gwrs. Oedych chi'n gallu troi eich dwylo fel hyn? Da iawn. Oedych chi'n gallu clapio dwylo? Hyfryd. A ydych chi'n gallu chwifio dwylo? Da iawn. Wedyn, rhwng pob un, i ni'n mynd i roi dwylo i lan i'r awyr, dwylo lawr i'r llawr, troi mewn cylch, a neidio lan ar awyr. Ydych chi'n gallu neud na? Ydych? Oh, da iawn. Beth am i ni ddawnsio gyda'n gilydd? Ie, yeah, syniad da. Barod. Troi ein dwylo, troi ein dwylo, troi a throi a throi fel hyn. Dwylo lan i'r awyr, dwylo lawr i'r llawr, troi mewn cylch a neidio lan a lawr. Curo dwylo, curo dwylo, a clap, a chlap, a chlap fel hyn. Dwylo lan i'r awyr, dwylo lawr i'r llawr, troi mewn cylch a neidio lan a lawr. Chwifio dwylo, chwifio dwylo, a chwifio, a chwifio, a chwifio fel hyn. Dwylo lan i'r awyr, dwylo lawr i'r llawr, troi mewn cylch a neidio lan a lawr. Da iawn chi, ond nes i fwynhau hwnna. A fi, a Teddy. Hei, beth am ni chwarae gêm? Dawnsio a rhewi. Ie, yeah, fi'n joio'r gêm na. A finne. Ond ydych chi'n gwybod shwt mae chwarae'r gêm? Pan mae'r gerddoriaeth yn chwarae, i ni'n dawnsio. Ond pan mae'r gerddoriaeth yn stopio, i ni'n rhewi. Ie, rhewi a gwneud siŵr bod ni ddim yn symud un rhan o'r corff. Ydych chi'n gallu dangos i ni sut mae rhewi? Ydych chi'n barod? Ar ôl tri. Un, dau, tri, rhewi. Da iawn chi. Fi'n credu ni'n barod i chwarae'r gêm. Bant â ni. Oedd hwnna'n wych! Nes i joio hwnna. A fi. Nes ti joio Teddy? Do? O, hyfryd. Beth amdano ti, Sioned? Beth i ti'n licio gwneud mewn parti? Wel, dwi'n hoffi gwrando ar y gerddoriaeth ac yna curo'i curiad y gan. Dewch i fi ddangos i chi. Mae bys Mary Ann wedi brifo a Dafydd y gwas ddim yn iach. Waw, mae hwnna'n edrych fel lot fawr o hwyl. Allwn ni ymuno gyda ti? Wrth gwrs. Ydych chi'n barod? Mae bys Mary Ann wedi brifo a Dafydd y gwas ddim yn iach. Mae'r baban yn y crud yn crio a'r gath wedi sgapo Johnny bach. Sosban fach yn berwi ar y tân, sosban fawr yn berwi ar y llaw, a'r gath wedi sgrapo Johnny bach. Waw, da iawn chi. Nes i wir fwynhau hwnna. A fi, hei, ni'n neud band sosban dda. Odyn, glei. Ond chi'n gwybod beth? Dwi newydd feddwl. Ni wedi anghofio un o'r pethau pwysica i wneud mewn parti pen-blwydd. Odych chi'n gwybod beth? I ni wedi anghofio canu pen-blwydd hapus i Teddy. O, oh, na. Oh, Sut allwn ni anghofio? Sori, Teddy. Bydd rhaid i ni ganu fe nawr. Ydych chi'n barod i ganu gyda ni? Penblwydd hapus i ti, penblwydd hapus i ti, penblwydd hapus i Tedi, penblwydd hapus i ti. Hip hip! Hwre! Hip hip! Hwre! Hip hip! Hwre! Da iawn, a penblwydd hapus iawn i Teddy. Ie. Yeah. Wel, am barti. Nes i fwynhau hwnna. A finne, wedi joio mas draw. O, chi'n gwybod beth? Fi wedi blino bach nawr ar ôl yr holl gyffro yna. A wnaethoch chi fwynhau gyda ni heddi? Do, o'n i'n falch clywed. Chi'n gwybod beth? Fi wedi blino'n lân hefyd. A drychwch! Mae Teddy wedi cwympo i gysgu ar ôl y holl gyffro. O, oh. oh, Teddy wedi blino'n lân. Hysht! Odych chi'n gallu clywed Teddy'n chwyrnu? Odych? Mae Teddy'n cysgu'n drwm iawn weden i. Beth am i ni ganu heno, heno, hen blant bach gyda'n gilydd? Ydych chi'n barod? Heno, heno, hen blant bach. Heno, heno, hen blant bach. Dime, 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 hen blant bach. Dime, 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 hen blant bach. Wel, chi'n gwybod beth? Fi'n meddwl bod hi'n amser dweud hwyl fawr. Ydy wir. Ond i ni ffili mynd heb ganu hwyl fawr gyda'n gilydd. Ti'n barod?